Pipi Chemnitz, Matas, Nunni, suleqatigalugit aallakaatilerparput, kalaalivut. Aattortippara. Ready, the press is ready, the jockeys and mounts are keyed to the last notch of excited tenseness. Ah, this is a great moment. The crowd is hushed. High overhead, the judges are ready, and they're off! En, to, tre. En, to, tre. It's me, Mario. Aluukkut ullumikkut tallimanngorneq maajip 12-aat arfineq-pingasut qaangilaannguarpaa tanneq ataaseq qaangilaarlugu. Isiginnaarluarisi ullumikkut tassa taamatut aasiit ingerlassuugut. Kisianni aamma allaanerulaannguamik aamma pissanganartumik pisoqartussaavoq, ernumassanngivippusi, isiginnaarluaannaritsi. Unalu aamma paarisara tassa aana iPhone 7 256 gigabyte sølveq. Ullumikkut kuultinnatsitsinata sølvinnatsitsissuugut, kinannguugaluarnertut unnummut kuultinnareersimammat, kisianni aamma pitsaassusaa taamaaginnarpoq. Eqqaamallugulu aamma unnummut SMS-ertut akornanni makitsisoqarumaarmat SMS-ersinnaanerlu ammareerpoq. 1717-imut SMS-ersinnaavusi, tikilluaqqusaavusi, periarfissat ammapput. Eqqaamallugu aamma tullinnguuttoq isiginnaarluassagassiuk. Taannalu ima qulequtaqarpoq: Nunarsuatsinniit nunannguatsinnut. See you later. Nunarsuatsinniit nunannguatsinnut. Nunatta siunissaa. Siunissarpunngooq aajunaralaaralaarsuaq. Frisørtalinninngooq nerinerusalerutta siunissagut ammallaffaarit qaninnerulissavagut. Tassa taakkua siunissaraannguaq aamma. Bum, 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 bum. Let's go. Bum, bum, bum. Siunissamilugooq aamma nersualaarinninnermut ilinniartitsisoqartalerumaarpoq. Ei. Uparuartuinerooq. Dato udløbet. Pisoqalivallaarsimavoq. Gammeldags toiletpapir. Se min lille kategori, hvor er den sød. Kiisami upernaleqaaq. Upernaap ilisarnaatinnguaq tassa taannaavoq. Ulluinnarni sioqqanik perlussinnaasarnera. Taamaattumik soorlu kakkilertanerit, nuannerit, nuannersut, nuanniittullu misigineqartalersimassapput. Upernalernerata ilisarnaataa tassaavoq biilinik serpartinneq. Kiisalu ukioq qimmit sumut tamaanga anarisimasaanut anarloorneq. Sioqqanik perserneq, kakkilertaneq, nuannerlu, nuannersoq. Kisianni tassa una eqqaamaneqartariaqartoq sioqqanik pujoralappallaalertitsisoqartarnera kiinamiunngooq malillugit qanerput asserlugu isinnguaq kisiisa aalatillugit aqqusinikkoortalernissarput ilimagineqassooq silannguarpunngooq minguitsoq attatiinnarusukkutsigu. Kommunimut. Kommunimi ivertiterineq Eva naammassileraluttualeqaaq. Almost happiness ending. Ivertiterinerooq allamut eqqaanannginnami iverutinut, tullerutinut, iverutaasorusitsinermut aatsaanngooq taama ivertitsinermik nuannertigisumik misigisaqartoqarpoq. Tuttulu, tuttulu. SMS-ersinnaaneq suli ingerlavoq. 1717-imut SMS-ersinnaavusi, video 1, 2, 3, 4, 5, 6 taakkua toqqarneqarsinnaapput. Unnummullu pissanganarpoq sorleq toqqarneqarnerpaajussanersoq taavalu aamma top 3 takoqqarumaarpagut unnummut pissartassarput paasinngilaat. SMS-ersinnaaneq remember 1717. Taamaattumik aamma tullissaanimut eqqarsaatigissavarput sorliit qanorlu qulequtaqarluta nassiussissanerluta. Videomi nassiussigisi upernaamut tunngasoq. Maani inersimanerulaartunik amerlasuunik nassiussigisi tikilluaqquagut ilimagissuarsi. Inuit quliuppata ataaseq ilaasinnaassooq. Tassa periarfissanik ulikkaarpusi. Taamaattumik takoqqeriartigu taakkua videot. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10, 12, 50. Takuliuk. Værsgo. Atortippara. Ready, the press is ready, the jockeys and mounts are keyed to the last notch of excited tenseness. Ah, this is a great moment. The crowd is hushed. High overhead, the judges are ready, and they're off! En, to, tre. En, to, tre. It's me, Mario. Nunatsinninngaanniit videoliaraannguit unnuk manna unammisut tassa takoqqammerpagut naggataajungallartumik tassalu aamma paasisussaagatsigu sorliit toqqarneqarnerpaajunersut. Tassalu taakkunani toqqarneqarnerpaap aajuna iPhone-issaa nassiukkumaarpoq. Værsgo, takanna qujan. Taamaattumik ulluinnarni ilissi aamma misigisarsimassuarsi. Nutserisussaaleqinerujussuaq. Nutserisoqarnerup ilaatigut aamma saniatigut, tunuatigut, saavatigut, naqqatigullu, qulaatigullu, arlaatigut equngasoqarsinnaasarpoq. Taamaattumik nutserinermut ilinniartussanik suli amerlanerusunik pisariaqartitsivugut nunannguarput pillugu oqalloqittorpassuit apeqqutaallutik. Taamaattumik una ilanngutassiarannguaq. Takulaarniartigu isiginnaarluarisi. Nutsigassalik. Ja. Tikilluarit. Goddag, qujan. Goddag. Nutserinissarput piareersimavit? Ilaana, suu. Ja. Nutsigassat tiguuju? Suu, aajuna paarivara. Okay, pingaaruteqartarujussuuvoq ullumikkut nutseriniassat. Ernumassanngilatit, ilaqutariinnut nutserisuuvunga. Qujanarujussuarlu taama piffissaq sivikitsigissaq takkussinnaagavit. Illu. Nikanisagut. Sianilaariarlunga nassuiaatissamik. Tassaana taanna, uani oqaluuserisassara tassani taakkartukkakkit tassa aajuku, taakku pingaaruteqarluinnartut. Tassa nunarsuarmut ilinniartartut sulisikkiartorlugit inuiaqatigiit tassa taanna pingaarutilik. Aa, suu. Nunarsuarmut nassiussuullugu suliartortillugu. Suliartorpaarlaatit. Hallo? Hello? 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 Yeah. Are you ready, guys? We are very ready. Tikilluaritsi. Ullumikkut oqaluuserissavara sivisuumik suliffissaaleqisimasut ilaallumi ukiorpassuarni nunanut allanut sulisikkiartornissaanut oqaluuserisassaq pingaaruteqarluinnartoq. Welcome, people! Ladies. Ladies and gentlemen, today is very important to say to you, no work, no money, nothing. Long time. Sent to the world. Yes, come on, you. Working. Greenland, good. Inuk sulinngikkuni qiimanerup aamma qimalertortarmagu. Aningaasat aamma ullutsinni pisariaqarluinnartut ilagivaat. Inissat nerisassaqarnerlu eqqarsaatigalugit. No work. Down, down, down. Måske ikke good. No good, no money, no life. Today, house, food, think. Tassa aamma pingaaruteqarluinnarpoq. Ila misigisassat nutaat maani inuiaqatigiinni. Misilittakkatut ilinniagassatullu kiisalu ilinniarfiulluartumik, angusiffiulluartumillu takutitsisinnaanissarput. Eqqarsaatigissagaanni ila. Maanga angalanerit misigisassarpassuit. Soorlu takorloorsinnaavugut allat. Siunissagissaarsinnaasoq. Ai, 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 nutsilaariarlugu, nutsilaariarlugu, nutsilaariarlugu. Very important to say, I'm hungry, happy. Aa, taanna qasuarnissaq. Also, I like travel to the world, you know, this woman is talking, talking, talking. Me tired. Nutserpiuk? Suu. Sunami talking, talking, talking. Orteqattaarinngilanga. Oqaluuserisassanik uku oqoqartoqqaannaq naluatit ingerlaqqinnarit. Tassa taakku. Taakkartukkakka pingaarutillit ullumikkut. Saqqummiukkusutakka. Neriullunga tapersersueqataajumaartusi. Takorloorparput aasap ingerlanera 2018. Taakku tamarmik piviusunngorumaartut. That's very important, people. Remember, very important today. Neriullunga 2000, real. Hope come true, everything. Real, everything. You know? 2000. Aasaq. Aasaq. Sommer 2018. Come true. Yes, come on, you. Qujanaq. Thank you. Sussa nutsertariaqanngilat. Ingerlaniarit. Goodbye to me. Aa, ingerlaniarit. Ummaa seqinersiutikka. Aali ilaqutariit nutserisuat. Ingerlaniarit. Anisinniarma ammaanniannga. Hello? Are you Hello? okay? How, there is Are you okay? Tassalu takoreerparput nutserisassaaleerinerup aqqani nutserisoq. Massakkut Kattornannguaq takusariaqassuagut toqqarneqarnerpaaq unnummut pingasut. Taakkualu tikilluaqquniartigit isiginnaarneranilu SMS-ersinnaaneq aamma ammareersimassooq. Taamaammat pissangaluta takuniartigit taakkua aamma uanga nalugakku sorliit toqqarneqarnerpaajunersoq. Takuliuk, qaa, takuliuk. En, to, tre. En, to, tre. It's me, Mario. Tassa 2, 5, 6. SMS-ersinnaaneq ammarpoq 17 17-imut SMS-ersinnaavusi. Aajunalu taakkua arlaata pinnatassaa. Waa. Sorujo. Issiarujo. Qanori? Qanorluunniit iliorneqaraluaruma. Oqaannassuunga, kammalaat. Oqaannariaavunga arlaannik. Inummit taamaattumik assinguusattumik pulaartoqartussaavunga. Ataqqillugu. Tikilluaqquniartigut. Tikilluaqquniartigu. Kalaallit Nunaata nuannarisaa. Qillannguaq 88. Hey, man. Wow. Hey. Total, man. Kaasorujo. Aallakaatitserujoortunga illimmi. Kaasorluuna. Wow. Kaa periarfissarsiorujoortunga maanna. Qujanarujussuaq. Kaa. No matter what you say, this will come. Ingasaruloorpoq. Periarfissaq ingasannerpaapput ai. Ai, qanoq ippa? 29-leeqqammertunga. Kak, kak. 29 en stor, hva'? Total, man. Kaa biilik ingasaruloorpoq. Kia. Sakiassuaq takunikuuisi? Taamaaleriarlugu. Qanga ingissinnaavunga, ha? Oqalorujoorniarit. Oh my God. Sooruna aappillertutit? You never walk alone. Okay. Uanga paluttuut. Oh my God. Periarfissaqaruloorpoq ai. Ai, soqarpit? Ingasaruloorpoq, Snapchatsiarpunga, SC Qillannguaq, periarfissat ammapput. Ingasannerulerpoq aamma periarfissaq tappikaniilerpoq. Facebooki taama. Qillannguaq 88 kaa. Ulluinnarmi, ulluinnarmut ilaa. Ullormi qassit tiimeqarpa ilaa. Kaa tuparuloorluta arnarpassuit. Facebooki taarit, Facebooki taarit. Sorujoor, man. Privatlivet qala. Snappinaammannginnami. Kee. Taava, sidelioratta. Ujuaannaallu. Kaa, ullormut. Minnerunngitsumik. Tusindit. Periarfissat. Ullut marluk 2000. Kia, man. Total, man. Kaa, ujuaannaassuaq. Ila, marlunngoqisa. Ja, sorujoor. Ujuaannaa. Suit, man. Takuteqqusaarulooq uffa Manchesteriuttut peernammik sideliorniaraq oqarfiuaqa. Ujuaanna. Ujuaanna. Ajulaarami. Siullermik niuiarnikuugama skruiartilluni skruiarteqqittarpoq. Napparsimavimmi imaattoqarpoq. Angerlarsimaffeqarpoq. Skadestuemi iseraanni qulaani allaqqavoq GGMO. Oh my God. Taakkua Manchester sinittarfiat. Oh my goodness. Qanoq ippa ulluinnaq soorlu periarfissat eqqarsaatigigutsigu periarfissaqareerputit periarfissat tullinnguullugit soqarpa aamma inuunerni qanoq ippa? Tassa top chance. Ingasaruloorpoq. Periarfissaqaruloorpoq. Arlaatigut nipilersortartuni imaluunniit Tassa DJ Alligator nuannaruloorpakka. Wow. Taa ujuaannaassuaruni ippassaq. Soorlu aqqaamaneqqusaateqisa. Aa, kaa, mikitigalunersoq naa puatit. Puaqaravit. Kaa, aqqaamapiloortorsuulluni. Uanga ila salloqittarakku. Skovlederakasimi imermik immaarlugu aqqaamasajooratta. Aqqaamavoq. Aqqaannartoq uanga ingerlaannaq qummoorama isigineq kakkaak sekundilersulerlugu. Uninngagu, uninngagu. Assut ilungersorpasivikkami. Kaa. Ujuaannaat. Tupaasalluni. Tupannermini ilummoorami. Skovlimiit imi tamaat iillu. Kaama. Kaa, ipingajattorsoq patikkakka. Tamaat oriaqqikujulluni. Ilummut maani taannartaa. Periarfissaleruloorpoq maani. Arlaatigut takutitseqqikkusupput. Periarfissat tassa. Periarfissat kalaaliutsimi. Atorfiginanga naluarma. Arlorukkakku takunngilarma. Oqaatsikaluni paasinngilatit. Aapaffiginanga naluarma. Qillannguaq, så torrak. Total, mand. Periarfissammapput Snapchatimi Qillannguaq, Facebook-sideqarpunga Qillannguaq 88, periarfissammapput. Qillannguaq, qujanarujussuaq. Total, mand. Takoqqilaaliu. You never walk alone. Aliikkutaq på fri fod. Qillannguamut qujavugut, taamaattumik taakkua SMS-ernikut suli unammineranni. SMS-eraluaruit aamma unammeqataavutit makitaasinnaagavit. Aamma taakkua videot 2, 5, 6. Qillannguup qarasara qilattaramiuk taakkuupput ilaa. Yes. Ingerlariaqqinniarta. Aat. SMS 1717. Suli kalaalivut ingerlavoq. YouTubeminngaanniit takulaarniarta. If you're happy and you know it, clap your hands. Oh. Be careful, babe. Is that allowed? Give me a fat beat! Nailed it. Be the man tired, man. Ooh, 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 ooh. Tinh thần thể thao. Hi, Ryan. Are you okay? Okay, now get up. Oh! Oh! Whoa! All right, go, buddy. Ei. Eqqaamallugu juunip 16-ianni kalaalivugut naggataamik aallakaatinneqassaaq. Taanna videoni unammisut akornanni toqqarneqarnerpaap eqqugassarivai 25.000 kroner. Ingasak! Kiisalu unnuk taanna SMS-ertuni makitaasut pinnatassarivai 10.000 kroner. Ilumut. Junip 16-ianni eqquisussat. Ova. Takuuk ukorsi, aatsaannguaq takuagut 2, 5, 6. Taakkua unammisut finalertut. Kattornaqqeqqinnaaq uuminnga iPhone 7-imik 256 gigabyte-imik sølvimik pinnattoq. Takussuarput, takoriartigu, takuliuk. Video nummer 2. Unnummut ajugaasuuvoq. Mequ Suersaq Hansen, pilluarit. Aajuna iPhone-issat nassiukkumaarparput. Yes, come on you! Taamaattunik! Unnummut qujavugut aamma SMS-ersimasunut. Nuannaarutigivarpullu inuit aamma peqataasinnaammata suminngaanniilluunniit. Nunarput tamakkerlugu aamma tassa tamakkerneqqusaatitsisaasoqartalernikuummat nuna tamakkerlugu sunami taava annerpaarpaajua. Sinne annerpaarpannguakkaluarluta unnummut aallakaatitsinerput naalissagaluarparput. Taamaattumik iPhone-issannguit ililaariarlugu unnummut qujanarujussuaq SMS-ertunilu makitaasoq taasariaqalissuara. Pipaluk Mikkelsen Maniitsoq. Pilluarit unnummut makitaavutit. Normu paasineqareersimassooq attaveqarfigineqarumaarputit. Congratulations. Unnummullu Qillannguaq pulaarsinnaammat aamma periarfissat ammammata qujavugut peqataasut isiginnaartut. Tamassi qujanarujussuaq. Nuannaarutigaarput peqataasinnaagassi kiisalu Qillannguup maaniissinnaanissaanut. Aat. Takuniippugut tallimanngorpat. Takuleet. Pipi Chemnitz, Matas. Nunnilu suleqatigalugit aallakaatereerparput Kalaalivut.